Un draezhenn, strad mor an Hirwazh. Tec'hout a ra ur gevnidenn-vor, fuloret anezhi o welet ac'hanomp amañ. Ken e c'hourdrouz ac'hanomp gant he favioù lemm. Treuzet hon eus amañ harzoù ur rouantelezh iskis, e-lec'h ma kaver hec'h annezidi e pep lec'h, met kuzhet mat chomont. Goût a ouiont neuial, met kavout a reont gwelloc'h kerzhet pe redek. Tennañ a reont d'an amprevaned, d'ar c'hevnid pe d'ar skorpioned muioc'h c'hoazh, pa 'z int kindirvi a-bell dezho a-benn ar fin. Dont a ra o anv eus ar gresianeg kroustos. Graet e veze pesked gant krestenn anezho e-pad kantvejoù. Diwar-se e vezont galvet kresteneged bremañ. Al legez bigorn-mañ en deus kollet ul lodenn vat eus e grogenn. E vuhez-pad e chomo blot un tamm eus e gof. Evitañ da chom ha gellet kuzhat e ranko laerezh krogenn unan all. Homañ a seblant bezañ an hini vat. O-daou ne reont 'met un ken. Dont a ra da vezañ ur boud sorbiennour, ur meskaj barzhoniel etre ar c'hrank hag ar blotvilh. N'emañ ket al legez bigorn-mañ e-unan o vezañ awenet da vat. Debriñ hep bezañ debret, sed amañ lezenn aour ar meurvor. Ret-mat eo bezañ lemm e spered a-benn steuziañ en e dro-war-droioù. Ur men leun a vann a zo o kouezhañ diouzh ur roc'h. Piv en defe soñjet gwelet ur gevnidenn e c'hrogenn o vezañ gwisket dindan ur pakad bezhin ken ne c'hell nag e freizhoù nag e freizherien soñjal e vefe-hi ul loen. Ken diwelus all ar gaprell a-vunut-mañ, ur skeledenn ganti doareoù ur vantenn baterour. Tapout a ra livioù ha stumm ar vezhinenn ma vev enni, ken na c'heller ket o dispartiañ ken. Bronnoù-mor. A-wechoù e kont ur ger, ur ger e-lec'h ma vez chifretez. Bevañ ha kreskiñ a c'hell an chifretez ober hep tamm dañjer ebet en ul lec'h klet a-dreñv brec'hennoù ampoezonet o tiwall ar gêr evel ur voger-greñv bev-mat. Dañjerus eo ar meurvorioù. Met souezhus eo gwelet penaos e c'hell bras ha bihan kenvevañ daoust da se.